Saluton, selamata tang kai bonvenon, välkommen, willkommen. So, yes, I'm just going to take like the small, quick introduction in English, because as you've all seen, it's going to be an easy Esperanto. And what we mean with easy Esperanto is that you're going to understand most of it if you listen attentively. Okay. And my encounter with Esperanto was also during one of these lectures that was about Southeast Asian tonal languages. And I was like, oh, that sounds cool. And I understood a lot of it. And 5 months later, a year later, I actually went on stage and did my first lecture in Esperanto. Yes, so let's go. Do unue, kiu ni estas? Do mi estas Charlotte kaj mi venas el Svedio. Verŝajne vi scias kie estas Svedio. Exakte tie. Yes. Yeah. Yes. Sed ekde kelkaj jaroj mi nun loĝas en Germanio kaj mi lernis Esperanton kaj nun mi volas lerni kelkajn aliajn lingvojn inter alie la rusan. Kaj pro tio mi havas bonan helpanton. Saluton al ĉiuj. Mia nomo estas Alexey. Mi venas el Siberio. Mi loĝas dum 20 jaroj en Germanio. Nun mi estas inĝeniero. Kaj nun mi lernas la francan kaj mi penas ne fuŝi la francan prononcadon. Kaj pri kio ni volas paroli hodiaŭ? Ni volas paroli pri la plej ŝatata temo iam ajn: gramatiko. Kaj mi pensas pri Esperanto tiel, ke oni povas uzi ĝin por kompreni aliajn lingvojn. Aŭ kompreni kiel aliaj lingvoj funkcias, ekzemple. La franca kaj la rusa. Mi lernas la francan, Charlotte la rusan. Do. Ĉu vi fuŝis la prezentadon? Okej. Do, unue iomete pri la historia fono. Do, la lingvo estas publikigita en la jaro 1887, tia tempo, la franca estis la lingua franca. Kaj tio estas la kialo por preni francajn vortojn en Esperanto. Do Esperanto konsistas ĉefe de francaj, iom da germanaj vortoj. Kaj do la kvinto parolis du slavajn lingvojn, la polan kaj la rusan. Kaj ĉar ili estas tiom bonegaj pri la strukturo, li kompreneble uzis ilin por krei sian idealan lingvon. Kion vi vidas sur la bildo? Hundo kaj kato, bone. Kaj kiu okazas? Amo okazas, yes! Do, en Esperanto vi povas diri hundo amas katon. Hundo katon amas. Katon hundo amas. Katon amas hundo. Amas katon hundo. Amas hundo katon. Kaj kion vi povas vidi estas ke oni povas tut libere esprimi sin mem, ĉar la objekto ĉiam estas markita. La vortordo en Esperanto estas sufiĉe libera. Ne estas tute libera, estas sufiĉe libera. Kaj oni divenas kio estas la vorto, kio estas subjekto, objekto kaj verbo. Per finaĵoj. Do la finaĵo de la vorto signifas kio estas la vorto fakte.
Do, kaj ni iras al alia lingvo. La franca. Bonvolu, fuŝu. Bonjour. Le chien adore le chat. Kaj tio estas la sola maniero paroli en la franca. Kaj la vortordo estas strikta. Oni ne povas ŝanĝi la vortordon, ĉar alikaze okazas kio? Oni ne komprenas. Kaj le chat adore le chien. Kaj tio signifas ion tute alian. Kaj eble vi konas tion el aliaj lingvoj, ekzemple la indonezian, kiu ankaŭ havas striktan vortordon. Kaj se vi fuŝas tion, kio okazas? Joda! Ne faru tion en la franca. Kaj en la franca li fakte parolas en oso-vo ordo, objekto-subjekto-verbo. Kaj estas kaj kie estas tio fakte en la rusa? Ĉu vi povas diri tion al mi? Mi provas. Sabaka ljubit košku. Do tio ja signifas kion vi verŝajne komprenas. Sabaka hundo ljubit amas košku. Kot aŭ koška estas kato kaj U estas la markilo por la akusativo, do por marki ke tio estas la objekto. Kiel li ĝuste diras, ne ĉiam. En ĉi tiu kaso, yes, sed la franca ne estas tiom bonega kiel Esperanto. Aŭ oni ankaŭ povas diri, ke ekzistas tiom multe da aferoj por lerni. Yay! Oni ankaŭ povas diri sabaka košku ljubit, košku sabaka ljubit, košku ljubit sabaka, ljubit košku sabaka, ljubit sabaka košku, kaj tio ĉio signifas la samo. Ja, la kial estas tiel, estas la kaza sistemo en la rusa. Do la kaza sistemo en la rusa, oni scias kie estas la objekto, kie estas la subjekto, kie estas la verbo. Kaj same kiel en Esperanto, la vortordo en la rusa estas sufiĉe libera. Kaj jen vi povas vidi la tutan strukturon en ĉiu lingvo. Kaj kio de vi parolas Esperanton ĉi tie? Kio de vi jam forgesis la akuzativo? Do akuzativo estas mian plej bonan amikon kaj Alexey Grigorovič, kion vi diras? Do la akuzativa regulo en la rusa estas tre facila, en Esperanto estas tre facila, sed tamen multaj esperantistoj forgesas ĝin kaj tio estas por multaj homoj kiu ne havas kazan sistemon en sia denaska lingvo, gepatra lingvo, tio signifas ke homoj ne bone regas la akuzativon, eĉ la ruso ne bone regas la akuzativon, tio havas alian kialon. Do, kaj nun kiam ni lernis ion pri akuzativo, ni iras al la transitivaj verboj, kie ankaŭ La no finaĵo estas utila kaj bela. Transitivaj verboj, la esprimo ni boligas akvon kaj la akvo bolas. Do en la unua kazo estas verbo. Verbo bezonas la akuzativon, kaj ĉu vi povas legi la rusan parton? Ho ve, okej. Ni skribis en la priskribo, ke ni provas ege ne detrui la lingvojn, sed mi ne scias. Muj kipjatim vodi. Aŭ voda, voda kipit. Okej. Do, kiel en Esperanto kaj en la rusa,
vi ankaŭ havas saman koncepton. La koncepto estas tute la sama, akuzativo. Kaj en Esperanto ĝi estas regula, en la rusa ĝi ne estas regula. Kaj se vi devenas, do se ofte, o preskaŭ ĉiam, se en Esperanto estas akuzativo, en la rusa ankaŭ estas akuzativo. Do tiel vi povas diveni, ĉu oni bezonas la akuzativan kazon en la rusa. Kaj oni parolas pri tio kiel transitivezzo, ĉar temas pri tio, ke se ni faras ion, ni faras ion al tiu objekto, kaj ĝi estas transitiva. Kaj se ĝi ne estas transitiva, estas ke io okazas kun la objekto mem, kiu ne estas faranta de ni en tiu frazo. Non iras alla dativa caso. Dativa caso. La dativa caso en la russa temas fakte pri la russa lingvo. La infano jetas pomon al la cevalo. L'enfant jette une pomme au cheval. Tellement belle. Ribionak qui daet jablako jošat. Kaj kiom ni povas vidi, estas ke la vortoj en la franca estas ege similaj al la vortoj en Esperanto. Kaj vi vidas tion, ke oni prenis la vortojn el la lingvo, kion ĉiu komprenis, ĉiu, tia tempe. En jaron 1880. kaj ke oni ne havas la samajn aŭ similajn vortojn en la rusa, sed ni havas la saman strukturon. Oni povas vidi. En alia ekzemplo, la virino donas rozon al la princo. Ĉu vi volas diri tion en la franca? La femme donne une rose au prince. Shenshina daet rosi princi. Yes. No, ĉu vi povas diveni la regulon ĉi tie? Kaj kio la dativa kazo fakte signifas? Na ni volas respondojn. Kiu vidas la strukturon? Yes, exacte. Bonege. Kaj por montri tion ni uzis kolorojn. Kion vi diris, oni ja vidas, ke tiu estas la objekto, oni vidas, ke tiu estas la dativa caso, kaj la dativa caso oni esprimas ĉi tie en la rusa, ankaŭ en la finaĵoj, sed bedaŭrinde ĝi ne estas regula. Do se vi havas problemon kun la dativa caso, oni povas unue lerni Esperanton, kaj poste lerni ĉion finaĵon en la rusa. Yes, kaj estas fakte tiel, ke plej ofte se en Esperanto estas al, en la rusa estas dativa kazo. Tio estas pli malpli ne ĉiam, sed plej ofte estas tiel, ke la regulo estas tiel. Kaj tiu certe helpas, ĉar mi trovas ilin iomete malfacilaj. Bone, ni venos al la instrumentala kazo. Ĝi estas eĉ pli bona, ĉar tiel oni povas ekscii kun kion oni fakte uzis por mortigi sinjoro Bruna en la biblioteko. Amiko skribas tekston per la mano. Un ami écrit un texte à la main. Drug pišet tekst rukoj. Kaj nia dua ekzemplo? Dormigi publikon per bona prezentado.
endormir le public avec une bonne présentation. Ke ni kompreneble esperas ke tio ne okazu nun. Usluliat publiku horoshe presentacie. Усыплять публику хорошие презентации. As I said, we're learners in both our languages, so we promised not to try to mangle it too much, but sometimes it's difficult. So yes, the ones who didn't see the slide just now, kial mi parolas en la angla, mi ankaŭ ne scias. Do nun kiu kiu ne vidis la lumbildon, ĉu iu povas diri kion vi vidis, kio estas la sistemo? Kiel oni povas eltrovi ke estas la instrumentala kaso en la rusa? Por compreni kiel kiam oni uzas en la rusa instrumentalan kazon, oni scias se en Esperanto estas per, en la rusa preskaŭ ĉiam estas instrumentala kazo. Do tio estas kvazaŭ regulo. Do ĉu vi povas? Kaj la se vi lernas la rusan, kaj vi devas lerni kaj la kazan sistemon kaj neregulecon de la rusa lingvo. Tio estas la problemo. Kaj se vi konas Esperanton, vi jam komprenas kiel la kaza sistemo de la rusa funkcias pli malpli. Bonege, do ni lernis tion, kaj ĉiu ja vidis, ke estas ekzakte kiel vi ambaŭ diris, temas pri la finaĵoj. Kio ni vidas ke estas la instrumentala kaso, kaj kiam en Esperanto estas per, estas instrumentala kaso en la rusa. Sed eble ankaŭ ekzistas aliaj kasoj, kie oni uzas instrumentalan en la rusa, kie oni ne uzas per, sed tiel oni devas lerni. Bone, kaj vi havis iom demandon, ĉu ne, kiam temis pri instrumentala kaso? Do mi uzis ekzistas du lingvaj grupoj kaj por franca kaj por rusa kaj por aliaj lingvoj sveda indonezia kaj tiel plu kaj mi simple demandis francparolantoj ĉu mia frazo estis ĝusta aŭ ne tiel mi ankaŭ lernis la francan uzante kiam mi uzis la du lingvaj grupoj. Kaj kiel oni povas vidi, oni pensas ke eble par estas ege bona vorto. Ne, oni uzas avec. Do, kaj nun ni volas paroli pri iu alia, kiu ankaŭ estas ege interesa, ĉar temas pri kiam ni faras aferojn, ni ja faras ion ie. Kaj eble ni faras ion starante en iu loko, tio oni simple diras en la ĉambro. Ni faras tion, sed ni ankaŭ povas fari tion en direkton, se ni venas de ekstere al en io ena parto. Kaj tio signifas en Esperanto oni markas tion per akuzativo aŭ per no finaĵo. Kaj kio okazas en la rusa? Kio okazas en la rusa, ĉu ni iru al alia bildo eble? Do, jen vi povas vidi la ekzemplojn. Yes. Salti en la lito, sauti sur le lit, salti en la liton. En la franca ne estas diferenco, sed kio okazas en la rusa? Kio okazas en la rusa? En la rusa oni vidas ekzemple la v. Прыгать в кровати, прыгать в кровать. En la rusa oni uzas du malsamaj kazoj por esprimi tion, same kiel en Esperanto oni uzas du malsamaj kazoj. Do. Kaj tiel oni povas vidi, se oni komprenas, kiam oni uzas la no-finaĵon
en Esperanto, kaj kiam oni ne uzas la no-finaĵon en Esperanto, oni povas scii kion kazon uzi en la rusa. Kaj almenaŭ oni poste povas koncentriĝi pri parkere lerni tiajn en la rusa. Bone, nun temas pri verbaspektoj. Kaj ĉiu kiu ĉeestis la prelegon pri la slavaj lingvoj jam scias ke ke Mathieu diris ke ili estas ege malfacilaj sed ni volas doni al vi bonan eblon scii kiam usi ilin kaj kiun ili signifas do ekzistas du aspektoj en la rusa lingvo perfekta kaj neperfekta kaj ĉiu kiu lernas ne comprenas kiel uzi ĝin. Do ni, ĉu vi povas ŝalti? No, temas pri tiu, ke ja estas la demando, kiel vi tradukas tion al la rusa? Mi purigis mian ĉambron. Kiel vi diris tion en la rusa? Ĉu io scias? Do la problemo estas ke vi devas decidi. No. La problemo estas ke oni ne scias de Esperanta vorto ĉu estas ja ubiral maju komnatu estas daŭra longdaŭra afero. Mi faris mi purigis la ĉambron kelkaj horoj aŭ ĉu temas mi havas rezulton ja ubiral maju komnatu. Kaj la grava afero ja estas ĉu la rezulto gravas, ĉu gravas ke mi fakte fin purigis mian ĉambron aŭ ĉu temas pri tiu ke mi senĉese purigadis mian ĉambron kaj temas pri tio kion oni esprimas se vi povas aldoni en Esperanto tion purigadis tion ad finajon sen ŝanĝi la senson de la frazo kaj vi povas de tiu deveni preskaŭ certe deveni ke estas neperfekta aspekto en la rusa se vi povas aldoni fin al la vorto en Esperanto vi povas preskaŭ ĉiam deveni estas perfekta aspekto ja ubiral maju komnatu ja ubral maju komnatu Do, kaj nun ni fakte venos al la fino de nia prelego, kaj ni finos per testo, ĉar ni volas scii de vi, kion vi lernis. Do, kiam temas pri ĉi tiu bildo, nun ni volas scii pri kiu gramatiko temas. Kion vi lernis? Akuzativon. Ege bone. Kaj ĉi tie, kion vi lernis? Transitivecon. Bonege. Kion vi lernis ĉi tie? Dativon, exakte. Oni donas ion al iu. Kion vi lernis ĉi tie? Instrumentalan kazon. Kaj ĉi tie? Yes, exakte. Kaj tie? Yes, temis pri purigado. Aspektoj. Yes, perfekte. Fin purigas la ĉambron. Yes. Bone. Do, mi volas diri ke kune ni sukcesos. Kaj vi volas aldoni kelkajn vortojn por la fino, ĉu ne? Ĉar ni nun parolis pri gramatiko, sed ne neniam estas neniam sufiĉas nur paroli pri gramatiko, sed oni ankaŭ bezonas. Se vi ludas muzikinstrumenton, vi bezonas praktiki. Ne sufiĉas legi la notojn, vi devas praktiki kaj praktiki. Kaj se vi jam praktikis en Esperanto kaj konas la regulon, vi povas transferi tion konon al la rusa lingvo per la strukturo aŭ al la franca lingvo. Ĉar la vortoj estas similaj, kaj tio estas la ĉefa ideo de nia prelego.
Do, nun ni nur volas montri niajn fontojn. Kaj ni legis kelkajn pliajn librojn, kiujn ni ne aldonis, ĉu ne? Do, kaj nun estas tempo por demandoj. Vi tute rajtas demandi en la angla, la franca, la sveda, la rusa, la hispana, kaj la germana. Sed kaj Esperanto, yes. Sed ni ne povas promesi ke ni en ĉiu lingvo ankaŭ respondas. Eble ni respondas en alia lingvo. Mi ne havas. Ah, bone. Ĉu demandoj? Oh, do you have any questions? Anything you're wondering about? Ĉu mi diru ŝercon en la rusa? Oh, yes. Do mi jam spertis tiun avantaĝon de Esperanto lernante lingvojn ekster Eŭropo, ekzemple la svahila aŭ la indonezia. Se tie ne estas avantaĝo por la gramatiko, sed pro la vortprovizo, ĉar la vortfarado povas kompariĝi al la afiksa sistemo de Esperanto. Do mi miras ĉu en la rusa vi ankaŭ spertis tiajn avantaĝojn. Por kelkaj aferoj jes, ĉar oni ankaŭ povas vidi tiajn prefiksojn kaj sufiksojn kiam oni lernas novajn vortojn kaj oni vidas ilin kaj pensas tio estas tro longa, mi neniam povas kompreni ilin. Sed vi vidas tion parton mi komprenas kaj tion parton mi komprenas. Kaj fakte estas la sama vorto en Esperanto. Do, la sufikso kaj prefikso en la rusa ne estas tiom regulaj. Jes, ja ekzistas, sed ne estas tiom regulaj kiel en Esperanto. Oni plejparte, oni jam alkutimiĝas al tio, ke oni havas afikson kaj prefikson sistemon, sed tio estas, kiel diri... Do, oni tamen devas lerni, peni por lerni tion multe. Yes. Sed ekzemple por kompreni kiel la sistemo funkcias, tiel ege bone helpas. Kaj mi ankaŭ povas konsili al vi, se vi interesiĝas pri afiksoj, rigardi la prelegon de Judith pri tio, kiu ankaŭ haveblas en YouTube. Mi iam aŭdis ke la korelativa sistemo estas tre simila en Esperanto, la pola kaj la rusa. Ĉu tio estas vera? Yes. Do la korelativa sistemo, ĉu vi volas paroli iomete pri la korelativa sistemo? Mi ne povas paroli pri la pola sistemo, sed mi kompreneble povas paroli pri la rusa korelativa sistemo. Do. Yes, do, se vi komparas ion, se vi diras, tio estas pli granda ol. Vi povas vorto po vorto traduki tion al la rusa. Больше, чем. A больше, чем B, например. Se tion, kion mi pensas, kiam temas pri korelativa sistemo, estas la kto, kaj sto ekzemple ke oni vidas ke oni simple ŝanĝas la leteron per kio tiu komencas kaj ke tiu fakte estas iu sistemo. Pardon, mi komprenis komparativoj. Ah, komparativoj. Sed korelativoj, ĉu vi ŝatus aldoni ion pri kiu tiu ĉiu? Jes, en la rusa tio similas kto estas kiu kaj ktoto estas iu. Kaj tiun regulon oni havas en la, tute en la rusa por ĉio, por ĉio. Do estas kagda, kagda estas kiam, kagdata estas iam. Do, kaj estas la sama strukturo, simila strukturo en la rusa. Yes. Sed kompreneble Esperanto estas pli regula, ĉar mi ne scias kiel inagda rilatas al tio. Bone, ĉu pliaj demandoj?
Se ne estas ion pli, dankon por aŭskulti nin, kaj do, dankon.